keera ära, paremalt. Kui on punane, siis see tähendab sama, mis Eestis. Punane on punane, ei pea sõitma. No, proovime. Nüüd lased lahti, siis õrnalt hakkad gaasi panema. Õrnalt gaasi. Nii. Ka hea. Teedukene suund läheb sisse. Nii ja nüüd. Helsingi ja Tampere vahel umbes 100 kilomeetri kaugusel Helsingist asub Hämeenlinna. Siin tuleb teel Tamperesse teha kindlasti väikene paus ja astuda sisse kohalikku Hämekindlusesse, mis on Soomemaa üks vanimaid kindlusi, mis on ehitatud juba 13. sajandil. Aga paar huvitavat fakti veel selle linnuse kohta. Nimelt, ei ole seda linnust kunagi tormijooksuga vallutatud, pole siin kunagi sees elanud ei kuningat ega kuningannat, aga selle eest aeti siin sees väärt kesvamärjukest mõnusat sellist linnuse õlut. Oleme jõudnud Hämekindluse südamesse, kõige olulisemasse hoonesse, kuhu ümbruskonnas elavad 200 inimest kogunesid kõige suurem ohu korral, kui vaenlane ründas. Siia nad kogunesid, sulgesid kõik uksed ja palusid Jumalat. Jah, aga tegelikult on seda kindlust üldse kokku pidatud umbes 3 päeva ja 3 ööd. Rohkem pole siin sellist sõjategevust selle kindluse ümber toimunud ja seegi toimus juba kuskil aastal 1300 kopikatega. Tänasel päeval ei käida lihtsalt seda vana lossi siin vaatamas, vaid ta leiab ka muud rakendust. Siin veetakse pulmasid ja sünnipäevu, renditakse ruume, aga andekad kunstnikud saavad kasutada seda oma kunstinäituste väljapanekute jaoks. Nii on praegugi siin selle lossi sisehoovis käimas modernse kunstinäitus. Vot nii. Häme loss on sellepärast üks huvitav ja põnev koht, kuhu tasub kindlasti tulla, et siin saab ise tunda, milline oli näiteks 14. sajandi rüütel. Teed, kuidas sa ennast tunned? Luke, I'm your father. Kahjuks vale, sa peaks ütlema Friedrichus, mina olen su isa. Sellised vinged kujud nägid välja hämerüütid keskaegses Häme kuningalossis. Üks asi veel, mis siin lahe on see, et siin linnuse keskel on üks suur kaev, mida vanasti kasutati siis vee võtmiseks. Tänapäeval on see kaev ammu kuivanud ja inimesed loobivad sinna sisse õnne toovaid münte. Iga 3 aasta tagant puhastatakse seda kaevu ja näiteks viimase tühjenduse ajal tuli sealt välja suisa 3000 euro eest münte. Loomulikult pidi seal olema siiamaani veel ka Eesti kroone, Vene rublasid, Saksa markasid ja nii edasi ja nii edasi. Nii et igal juhul tasub külastada ka kasvõi sellepärast, et saate ise endale raudrüü selga toppida ja tunda, mismoodi tundis ennast keskaegne rüütel. Ja kui raudrüüt proovida ei taha, siis tasub külastada linnuses avatud kunstinäituseid. Praegusel hetkel näiteks näitust Pühad ja paganad. Kui kuskil teil aega jääb üle vaatamise äärsustest või siis erinevatest atraktsioonidest, külastage kindlasti kohalikke turge. Olete siis Helsingis, Tamperes või Jyväskyläs, mis seal vahet on. Igal pool on nad ühesugused, sellised mõnusad putkakesed, kust võite saata endale näiteks hamburgeri või kohvi või lõhe supi, nagu Teet otsustas. Meie võtsime hamburgeri ja naudime seda täiel rinnal. Hampari, hüve. Tere tulemast Lappeenranda linna, mis asub Lõuna-Karjalas kauni Saima järve kaldal. Linn ise asub umbes 30 kilomeetri kaugusel Venemaa piirist ja siin elab umbes 75 000 inimest. Mulle sellised väikesed Soome linnad väga meeldivad, sellepärast et nad kõik on avatud veele. Vee ääres on võimalik istuda restoranis, käia pubis, klubis, siin on suured turud ja üks asi veel, mis sel aastal eriti oluline on. Soome 100. sünnipäevaks on Lappeenranda linn otsustanud, et iga päev peab kuskil siin linnas mängima orkester või laulma koor või esinema kohalik ansambel. Nii et Teet, kas lähme kuulama kohalikku muusikat? Kahjuks praegu veel mitte. Meie häng ja chill peab natukene ootama, seepärast et
kiirustame praegu Lappeenranda kõige olulisema vaatamisväärsuse juurde. Meie selja taga on Lappeenranda kõige olulisem vaatamisväärsus, liivalinnak, kus asub kümneid erinevaid liivaskulptuure, mis tehtudki ainult veest ja liivast, aga hiljem sellise tugevdava sideainega siiski üle pritsitud. Ja mis kõige olulisem, kui tulete näiteks oma pruudiga siia, tekib eriline armumishetk, siis on võimalik siin samas liivalinnas ka abielluda. Sellist liivalinnakut ehitatakse siin Lappeenrandas juba 14. korda ja sel aastal on see pühendatud loomulikult Soome 100. sünnipäevale. Just, aga et mitte niisama 100. sünnipäeva tähistada, siis Lappeenranda inimesed otsustasid seekord liivalinnaku ehitada Soome 200 auks. Ehk et vaadatakse 100 aastat ette tulevikku. Näe, vaata, siin ongi see sama Finn 2117. Just, tulevikumees kohtub tänapäeva mehega. Mängivad koos mingit imelikku jäähokit. Ja tundub, et tulevikus peab hokit mängides selline skafander seljas. Täpselt nii, palun. Sellel skulptuuril näeme me suurt süstikut, mis on äsja maale laskumas. Inimesed seal all siirduvad sellesse süstikusse, sest tahavad ärasid Soomest saada. 100 aastat peale meid enam siin väga palju teha pole. Puud on maha võetud, kõik on ära viidud Rail Balticuga mööda Eestit. Ja seal taga tuleviku inimene, kelle ees moodsad prillid ja ütleb, tulge sellele planeedile, kus enam mina, sest seal on kõik palju parem. Selle planeedi nimi on Estonia. Mis sa näed? Ma näen seda, et see pole mitte küberneetiline koer, vaid Honda. Vaata, Honda. Firma märk on ju peal sellel. Tuleviku auto. Ja veel üks lahe asi siin Lappeenranna liivakindluses. Siin on oma teater. Siin saab sisse minna selle liivakindluse sisse. Ütle palun, mitmest kilogrammist liivast koosneb Lappeenranda liivakindlus? 100 000 kilogrammi. Lappeenranda liivaskulptuurid kokku kaaluvad rohkem kui 3 miljonit kilo. 3 miljonit! Ja lõpuks leidsime üles ka selle nii-öelda valge kabeli, kus 2 armunud inimest siia sisse saavad minna ja teisega paari astuda. Tule, lähme teed. No nii. Ta-ta-ta-ta, ta-ta-ta-ta. Kas sa tahad? Ma tahan ka. Ta-ta-ta-ta, ta-ta. Aga kuule, meie pulmaöö võib alata. Teed, kus sa lähed? Teed, oota. Teedukene, ära mine kaugele. Teed, ära nüüd võta südamesse seda. Teed. Teedukene, oota, pea kinni.